Fatongia ʻo e malanga kia tautolu. ʻO Pimi, 485, veesi 87. Veesi malanga, Luke vahe 2 veesi 11. He naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻanenai ʻi he kolo ʻo Tēvita ha Fakamoʻui, ʻa ia ko e ʻEiki Mīsaia. Kaveinga e taʻu fakakonifelenisi ko eni pehē, ko e hā e meʻa ʻi ho nima? ʻUlu e māhina, ko ʻImanuela ʻiate kitautolu. ʻAki kaveinga ʻoku fokotuʻu pehē, toʻo ʻa e mataʻikoloa ʻo ʻitāniti, ke ke fononga mo ia. Ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻOku takitaha moʻona pē meʻa ʻi hono nima, talavou mo e finemui, aʻu ki he fānau, ngaahi kuonga kehekehe, kau pisinisi, kau tangata mo e fefine sipoti, kau faiako, aʻu ki he kau toketā mo e neesi, kau ʻōfisa melino, kau tau malu ʻi fonua. Takitaha pē meʻa mahuʻinga ai, ka ko e tali e fehuʻi ni mei he kau tauhi sipi, ko e hā e meʻa ʻi ho nima? Ko e kiʻi sipi pē. Fatongia mamahi pē eni ʻa e sōsaieti ʻIsileli. Ko e taha e fanga sipi, ʻoku tauhi he fanga sipi ʻe toʻo ia. Ko e lami ke feilaulau ʻo tāmateʻi. Pea fakatafe hono toto ʻo lilingi ʻi he ngaahi tefitoʻi pou ʻo e ʻōlita feilaulau, kae hilifaki e lami ki he funga fefie ʻo tutu. Ke keina he afi kae ʻoua ʻe efuefu kotoa. Ko e sipi kotoa pē ʻi he takanga sipi, naʻe mahuʻinga he ʻi ai pē honau taimi mo hanau taha ʻe tāmateʻi ʻo fai ha feilaulau. Fakatatau ki he ngaahi feilaulau mo hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e feilaulau angahala, feilaulau tutu, feilaulau moifua, pehē mo e ngaahi feilaulau ʻi he ngaahi kātoanga, kātoanga Pāsova, kātoanga Utu-taʻu pe Penitekosi, kātoanga Ifitaupite. ʻE fakamāʻopoʻopo kotoa pē ki hono fili ha sipi ko e lami ki he feilaulau. Ke fakaʻuta ki he fononga lōloa mo tukufakaholo mai e fatongia feilaulau mei he kamataʻanga ʻi he tohi Sēnesi. Fai ʻe ʻĒpeli ʻene manu feilaulau, ʻene ʻōlita feilaulau. Fai ʻe he kau pēteliake ʻa e feilaulau, ʻa Noa, ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope mo ʻIsileli. Fai ʻe he kuonga ʻo Mōsese mo e lao. ʻIo, naʻe tukufakaholo ʻo aʻu ki Pāpilone, ke foki mai e fakahē mo toe langa ʻa e temipale hono ua. Tukufakaholo mai e ngaahi feilaulau, mo e lami feilaulau, ʻo aʻu ki he teu hoko mai ʻa e Lami ʻo e ngaahi lami, ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo tuku pē taha. ʻI he kau tauhi sipi ko eni, fakamatala ki ai ʻa Luke, ko e pō naʻe anga kehe. Momoko, mahino pē naʻe ʻi ai e kiʻi tālafi ke nau mumū ai. ʻE longonoa, melino mo nonga hono ʻātakai. ʻE fakafokifā, kuo hā mai ʻa e ʻāngelo, mo e huelo ʻa e Sikaina. Nau fuʻu manavahē. Te u fakamatalaʻi ko e manavahē, ka ko e manavahē. Kae ongo mai honau tala. ʻOua ʻe manavahē, ka kuo u haʻu mo au ʻo talanoa mālie. Ko e meʻa fakafiefia ʻaupito, ko e meʻa maʻa e kakai ʻIsileli kotoa. He naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻanenai, ʻi he kolo ʻo Tēvita ha Fakamoʻui, ʻa ia ko e Mīsaia. Naʻe tuʻutuʻuni mei ʻitāniti, ke haʻu e ʻāngelo, ʻo tala ongoongolelei ki he kau tauhi sipi. Tuʻunga ai e Haʻa Tuʻi mo Houʻeiki, ka tuʻumālie. Haʻa māʻolunga, kae tala pē ongoongo fakaofo ki he kau tauhi sipi. Fatongia mo e ngāue taʻeʻiloa. Fekuki mo e momoko, haʻahaʻa ʻo e pō, kilokilo holo. Kae ʻai foʻi mohe telia ai, manu fekai. Pau ke kumi ha musie ʻo lau maʻuʻui. ʻI lolotonga e toafa mo hono namunga. Ka ko e moʻui e fanga sipi, ʻa e koloa ʻoku kukukuku he nima e kau tauhi sipi. Telia ha fili, pe ha taimi, ke fai ai hono feilaulau. Ka ko e Lami mei ʻitāniti, kuo ʻaloʻi ʻi Pētelihema. Hangē ko e tala ʻa e kau palōfita. Faʻuta ki he ʻātakai ne ʻaloʻi mai ai e Lami ʻa e ʻOtua. Ko hono fakaʻilonga eni kiate kimoutolu, te mou ʻilo ha tamasiʻi valevale, pea tokoto ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko e ʻOtua kuo feitaulalo ʻa e kakano, pea ʻaloʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Fakafokifā pē ʻi he ʻāngelo ha tokolahi ʻo e hositē ʻo langi, ʻo nau fakamālō ki he ʻOtua ʻo nau pehē, ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, ko e melino ki māmani, ki he kakai ʻoku hōifua ki ai. Kofu fakatamasiʻi valevale ko e kofu tōtōlofa mei ʻolunga ki lalo. Ko e sīpinga eni ʻo e kofu fakataulaʻeiki, fakatauhisipi. Fakatokangaʻi, ko e tuʻunga taulaʻeiki ʻo Sīsū, naʻe ʻikai haʻane sipi. Ka naʻe hoko pē ʻe ia ko e Lami, ke feilaulau maʻa māmani, ka ke fakamolemole ʻa e angahala ʻa māmani kātoa. Siʻi feilaulau ko ia ʻoku hulunoa, feʻunga hono mahuʻinga mo māmani kātoa. Hoko pē mei ʻitāniti, hoko ko e taulaʻeiki, ke ʻatu siʻene moʻui ko e sipi, ko e Lami feilaulau. ʻIo, naʻe pau pē ke fuofua tala e ongoongo fakafiefia ni ki he kau tauhisipi. Pea fakaʻilongaʻi heni ʻa e ngataʻanga ʻo e kovinānite motuʻa, kae fetongi ʻe he kovinānite foʻou. Ko e fatongia ʻo e tauhisipi, ke ʻave feilaulau, pea fakangata ʻe Sīsū ko e Lami ʻo e kovinānite foʻou. Kole kiate kitautolu mo e moʻoni, he te u laka atu ki he taʻu foʻou 2023. Kuo momoi mai ʻa ʻitāniti ʻa e Lami feilaulau ko ʻImanuela. Ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻE afeitaulalo ʻa e ʻOtua Māfimafi, he funga ʻene ʻofa tukungaʻa ʻo ne ʻai kakano he tatau ʻo e tangata, kae fai hotau fakamoʻui. Tukuange e meʻa ʻi ho nima, kae tali e feilaulau, kae fononga mo ia he taʻu foʻou, taʻu foʻou ni. ʻĒmeni. Himi 485, veesi 4. Mālō.